Ok, no yog kua txob serrano. Cov no yog cov es tsis yog cov noj fawm thiab, cov nrab ntawm cov noj fawm es cov jalapeno es mev nyiam nyiam qaub qaub no na. Ces cov no yog kua txob bell pepper loj loj, ntsuab thiab daj. No yog kua txob ntsim nrab luaj, ib tug ntev tes ib tug ntev tes na. Nws tuaj tuaj li no ces ib ob hnub ces mam muab nws tshib es ib tug ib tug na. Saib tais no, tais no kuv twb muab nws tshib tag. Ib tug ib tug no ces ob peb hnub ces nws tuaj zoo nkauj na. Tuaj zoo nkauj kom nws luaj ib do ib do los ntev zog ib do ib do mas coj mus cog. Nyob peb qaum teb no ces los los snow nraum zoov na. Seb tej dawb paug no no tseem yog tes yog snow xwb. Ces yog tias tsis muab ua yub no ces nyob qaum teb no yeej tsis tau noj ib zaug li no. Los xyov tsis paub, kuv tsis tau ua dua ib zaug hais tias kuv coj cov noob no coj mus cog es xyov puas tau de es twb los tes hlab tuag tas na. Ces qhia hais tias xyoo no kua txob tuaj zoo tshaj plaws na, 2020 no thaum lub ob hlis no xwb kua txob twb tuaj tas na. Thaum kuv pib ua yub ces yog lub ob hlis vas thib rau xyoo 2020 na, sau npe tib si, sau hnub tib si thiaj li paub na. Ces cov pem no los yog kua txob thiab. Cov pem no yog kua txob purple es peb nyob peb teb chaws ces yuav tsum tau tso cov nkev no, tso fais fab thiab nkev no rau, ces kom nws thaum tsaus ntuj na ces nws no no na, txawm nraum zoov txhua no txawm dawb paug li sab li daim ntaub yas sab nraud na. Tej ntaub yas sab nraum no los dawb paug no yog tes xwb. Ces koj yuav tsum tau tso lub nkej no pab, lub fais fab no pab thiab koj yuav tsum tau tso cov no pab na, nws thiaj li sov kom cov khoom txhob tuag. Rau qhov yog cov khoom tuag ces dhau lub caij ces koj ua ces laj laj ua tau cov khoom loj li no na. Ces cov no yog cov yub kua txob ntsim me, yuav tsum sau npe tib si na, twb sau daim kua txob ntsim me me kom thiaj paub. Kuv sau kom kuv paub xwb na. Ces lub ob hlis vas thib rau yog kuv pib ua noob rau hauv av lawm. Ces tam sim no vas thib 20 ces nws twb luaj no na. Tos nws tuaj tsis zoo los yog tsis muaj chaw ua, kuv muab ua tso qab rau ces nws mam tuaj, ces sov ces nws mam tuaj, kuv mam muab nqa tuaj tso nraum zoov no ces nws thiaj daj daj. Tab sis kuv tso ob hnub no nws twb ntsuab na. Sab no los yog kua txob ib yam thiab. Sab no kua txob li kua txob xwb na cov no na. Tej co no tseem tsis tau tuaj. Tais no yog tais kua txob es ghost pepper es yog ntsim tshaj plaws. North Carolina, nws hu tias North Carolina ghost pepper no ntsim tshaj plaws na, tseem tsis tau tuaj kuv ua tom qab. Cov nram no los tsis tau tuaj tas thiab, tseem tab tom zoo no. Ces zoo no na, seb zoo no na, zoo kawg thiab. Tuaj tuaj na, nraum zoov los los, tseem los los snow na. Kuv coj nej mus saib snow nraum zoov na. Nws twb zoo no tab sis mas tseem no no nraum zoov na. Saib snow tseem dawb paug, snow tseem dawb paug li thiab hos. Ok, ces no xwb los thaij li no rau neeg saib xwb, tseem los los snow, snow dawb paug outside.